E petishon di e karta akinan ta tokante manera bo tur sa e prestatiemanagement ku gobièrnu a introdusí 1 di yanüari 2023. Manera bo por kòrda ta tin vários reunion ku gobièrnu i tambe ta tin rueda di prensa di sindikatonan unda ku e último reunion ku gobièrnu tabata ta dia 27 di yanüari, unda ku nos ta bisa ku desde dia einanan te dia di awe nada konkreto no a tuma lugá di parti di gobièrnu. Apesar ku nos a señalá tur e preokupashonnan pa lokual ta trata e lei kinanan, unda ku nos ta bisa ku e lei kinanan ta devastador pa e trahadó, e ámtenar, irespekto den ki funshon bo ta, bo por ta e ámtenar ku tin e posishon mas haltu den gobièrnu, un direkteur, hoofd van dienst, te ku esun ku tin e skal mas abou, pero e ta konta pa tur hende. Anto einan ta kaminda ku nos a bisa ku di nos banda si nos a keda reuní internamente, bestudeer, palabrá i hasi tur e trabounan nesesario pa nos por mustra gobièrnu ku e lei akinanan ta devastador i ku no tin otro opshon di trèk in e lei akinanan. Manera nos a señalá kaba bia pasá, e lei akinanan ta tin hopi konan ku mester a bin kuné, entre otro e Arbowet, entre otro e ziekteverzuimbeleid, pero tur esakinan ta den lachi wardá ainda, pero si bo ke bin ku un lei unda ku na manera hopi fásil bo ta bo por yega na kita hende, apesar ku gobièrnu den un karta a bisa ku aña 2023 ta bai ta un aña di transishon, pero den e lei esei no ta poni. Ke men dus imaginá bo mañan algu pasa ku gobièrnu kai por ehèmpel òf gobièrnu bin elekshon anto no a bin niun niun ahuste na e lei kinanan, 2023 ta keda konta normalmente pa tur hende. Anto esei ta lokual nos ta un di e puntonan ku nos ta bisa ku nos ta hopi preokupá kuné. No, e lei akinan no a bai parlamento pasobra e ta un landsbesluit ham, ke men dus e no ta un landsverordening, ke men dus ta ministerraad mes a pas'é i p'e motibu ei nos ta pidiendo un reunion spoed ku ministerraad pasobra nos ke pa ministerraad haya splikashon i bisa ku nan ta bai trek in. Wak, manera nos a señalá na vários okashon, nos no ta kontra un prestatiemanagement pero e mester ta degelijk hinká den otro. E mester ta algu ku bo por traha kuné, algu ta ku ta bo por aplik'é pasobra no ta tur dienst ta meskó. Ke men dus bo no por yega koe algu trah'el anto bo bisa oke bo kiko bai vuri uit den tur dienst. Pasobra tur dienst tin nan mesun sistema di funshoná, tin dienst no tin no tin functiebeschrijvingnan, no tin nada in place. Anto esei ta tur konan ku nos sigui menshoná na gobièrnu.